TMTV channel or torfóttun aijja 21 tarík March 2022 cómbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ASEAN e Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán córot elan goijjé dé, iínoré joldittú joldi amolor uore aníbolla bóliyoré Japanor Prime Minister adde Indiar Prime Minister Narendra Modi hítara dunízone elannama neelaiyóre ASEAN oré aros goijjé. Racia adde Yukreinor loráir hálotor hóbor, entekalor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Ehón Bormá soledde mamlar babute becá-becí sinta gorér. Ar ASEAN e Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán córot elan goijjé dé, iínoré joldittú joldi amolor uore aníbolla bóliyoré Japanor Prime Minister Kishida Fumio adde Indiar Prime Minister Narendra Modiye elannama neelaiyóre ASEAN oré aros goijjé. Bormar mazé military power oré hári loiyóre baade public ókkoloré terrorist cóntoraci mamla gorédde iínoré joldittú joldi bon goríbolla, dóriyoré bon gorí raikké dé siyasi kodi ókkoloré joldittú joldi eri dibolla bóliyoré Japanor Prime Minister adde Indiar Prime Minister hítara dunízone Marcor 20 tarík online or uore mocuwara goijjé dé thaimor mazé elannama neelaiyóre Bormar militaryr hókumotoré yó aros goijjé. Bormar mamlar babute ASEAN e fáisala goríbolla bóliyoré kucíc gorédde yíanoré yó full support gorí en hoiyóre hítara elannama neelaiyé dé yíanor mazé héndilla boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla noiya special nomainda hísabe zimmadar diyé dé Cambodiar Foreign Minister Prak Sokhonn Marcor 21 tarík aijja Bormá sófor goríbar asé. Híba Bormá sófor goríbar age Indiar Prime Minister adde Japanor Prime Minister e elannama neelaiyóre Bormar mamlaré ASEAN e fáisala goríbolla fañssán córot elan goijjé dé híinoré amolor uore aníbolla bóliyoré aros goijjé. Raciaye ehón Yukrainoré hámla goríyoré larái saladde 20-25 din foijjonto óiye. Larái ibár mazé Raciar military 1400 or uore moijjé, 2000 or uore zohóm óiye en hoiyóre Yukreinor hókumotor torfóttu boyan goijjé. Yukreinor hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe Raciar military ókkol moijjé dé héçe bútore military general fañs zon cámil asé en hoiyóre Yukreinor hókumotor torfóttu confirm goríyoré elan goijjé. Raciaye Yukreinoré hámla gorí larái saladde iín kamiyabi noódde hétolla bóliyoré Yukreinor public ókkoloré target lagaiyóre larái saladde en hoiyóre Briticor defence montirir ofisor torfóttun elan goijjé dé yían hítarar Twitteror mazé leikké. Yukreinoré ehón Raciaye abasottún aró fañs guna tes asé dé hypersonic bóli hoiyóre missile asé dé híin loiyóre larái salar en hoiyóre Raciar hókumotor torfóttun elan gorédde thaimor mazé Yukreinor President Zelenskyye video uggúa bair goijjé. Yukreinor President Zelenskyye video bair goijjé dé híbar mazé Raciaye Yukrein loiyóre cántir sáte boiçókot boi mocuwara goríyoré mamlaré fúraibolla bóliyoré aros goijjé. Híbaye elannama neelaiyé dé híanor mazé ehónor thaim ibá boiçókot boiyóre fáisala goríbar thaim. Arekkán decór mazé bekanuni larái salaiyé dé yíanor bicar faibar thaim. Osé zodi Raciaye mamla iín nogoríle Raciar hoibistán foijjonto uzu ói nofaribó dé héndilla nuksanit zaibói en hoiyóre Yukreinor President Zelenskyye húciyari diyóre boyan goijjé. Yukreinor torfóttu cántir babute zimmadar diyé dé Mikhailo Podolyak hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe Raciar military ókkol Yukreinottu neeli zagói foribó, ar Raciaré Yukreinottu securityr guarantee diya foribó en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Yar age yó Yukreinor torfóttun ziín niki cántir babute boiçókor mazé corot ókkol elan goijjíl, lattar mazé yó corot ókkol híin aij foijjonto elan gorát asé. Yukreinor mazé ehón larái solodde thaimor mazé Yukreinor pablik ókkol hána faní no faiyóre uáica tirícca moribár hálot en hoiyóre WFP torfóttu boyan goijjé. WFP torfóttu boyan goijjé dé héçe Racia de Yukreinor laráir zoriya sára duniyar mazé kaásalit bonit fare en hoiyóre WFP torfóttu boyan goijjé. Ehón Yukreinor 3 miliyon foijjonto manúic Polenor mazé sára loiyé dé hítaralla ek macor hána toiyari gorí faijjé dé en hoiyóre WFP r uggúa zimmadar Jakub Karen hóde híbaye boyan goijjé. Ehón Yukreinor Dnipro, Mariupol, Sumi buli hoiyóre zaga asé dé hínor mazé Raciaye becá-becí larái salar. Héçe pablik ókkol ziín niki larái zoriya bon hái giyé, híinoré modot ogaira goré dé tonzim ókkolé garí ogalai loiyóre zaite becá-becí dhorar. Hétolla buliyóre zaga híinor mazé yó manúic ókkolé hána faní no faiyóre uáica tirícca becá-becí duk far en hoiyóre WFP torfóttu boyan goijjé. Yukreinor Mariupolor mazé 400 foijjonto manúic eskul ekkánor mazé laráire dhoraiyóre lukai sára loiyé dé héçe Raciaye Marecor 21 tarík goto hailla, Marecor 20 tarík goto hailla bumbari gorí larái salaiyé. Larái salanor zoriya manúic ókkol moijjé ar zohóm óiye, kintu hozon moijjé, hozon zohóm óiye yián sóiyi gorí listi fa no za. Toón yíanottún házar házar manúic Raciar militari dóriyóre Raciar mazé loi giyói. Sára duniyar mazé sekend war óiyoré Naziye manúic ókkolóre dóri loigil goi dé héndilla Raciar militari yó ehón Yukreinor mazé ham ín cúru goijjé en hoiyóre Yukreinor hókumotor torfóttun toón yíanor zimmadar Vedili Bayushenko hóde híbaye boyan goijjé. Raciar militari ehón gorédde iín intarnecenal kanun loiyóre sailé war kraim ór en hoiyóre zimmadar híbaye boyan goijjé. Raciaye ehón abasottún aró fañs gunna tes asé dé héndilla mizail aró motto Yukreinor mazé target lagai maijjé en hoiyóre Raciar difens montirir ofisor torfóttun boyan goijjé. Yukreinor doin saide Maikoluvsk buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé Yukreine laráilla estemal goríbolla buliyóre tel ókkol dola gorí raikké dé zaga híyanor mazé misail hín mariyóre hín telor karhána híyanoré nuksan goijjé en hoiyóre Raciar hókumotor torfóttun elan goijjé. Mondur uttore sommoinnar janab Moulana Dil Muhammod sáb Bangladecor Ruáingga rifujir kemfor mazé Marecor 20 tarík goto hailla entekal formaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Moulana Dil Muhammod sáb hóde híbaye Mondur uttore Kiyamongor Ziyahali Kuñrhali modorosa ókkolor mazé bout bosór lamba thaim forinna fuain ókkolóre Kuran hádis cíkka diyé dé uggúa dhoóñr alem. Hétolla buliyóre zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbor fúnor, hár uggúa Ruáingga musolman bái boinain ókkolé janab Moulana Dil Muhammod sábolla dua goríbolla buliyóre duar aros gorá zar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.